Wala watu le swaf manu malo Yesu Kiristo le tatou le whaola. Whatalofa atua I le ne fiafi. Ia alo maia o la tatou tapo I atu I le tua. E le lei o na vivi I atu I lo swafa le sili e se. I fai pesenga I lo swafa mata watu la wami o tonu. A wā oe o le tua e ou le mamalu le vi inga le whane ne tanga. O tala mai le langi lo mamalu. Whaalia le vani munimo ngā luenga au au. Le a tātou te talu. Lo mātou ta mai o le langi. Ia pa ia lo suapa. Ia o mai lo malo ma ia whaia lo whingalo. A wā oe o le tua e whaia lava lo whingalo. Whai oi ma mea mātou te nanofu ai le atu pulanga ma le atu pulanga. Ai le whanau mai maunga. E le whaia lau a fionga le langi ma le lolo langi. O e lava o le tua mai le vavau e o atu I le whavavau. E to tuli vai uma. E tau atu e lau lo whaivo malava. O e lava o le tua moni e totas. O le tua le tamā, le alo, ma le nganga pa ia. Nganga pa ia e tu inatu le mātou tāpua inga le ne fiafi. Tai mai e lau fionga. Whetalai oe. Whalong longo I mātou uma. Whai umai e lau fionga. O le vi inga o le mamalu o le whanene tanga. E tu mau lava I ate oe. I le swafu manu malo Yesu Kiristo lo mātou li whaola. Whaftai Yesu. Amene ma amene. La tātou vi atu I le pese o saunia.
Feita wina na fionga pa ia le tua. Hama wina le tusi Ioane na mtau pe lima. Alfa i pe luas fulu malfa. Evangelion tusi Ioane na mtau pe lima. Alfa i pe luas fulu malfa. Fa fonga maia. Feita wina na fionga pa ia le tua. E moni au te whai ati a te o tau. O le whaalongo mai lau upu. Ma tali tonu ia te ia na awina mai au. Ua ia te ia le ola e whavavau. E le o fo ina whaasalaina o ia. A ua o atu o ia i le ola sai le oti. E moni au te whai atu ia te o tau. O le whaalongo mai lau upu. Ma tali tonu ia te ia na awina mai au. Ua ia te ia le ola e whavavau. E le o fo ina whaasalaina o ia. A ua o atu o ia i le ola sai le oti. E whamanu ia le tua i whaita wina lana tusi pa ia. Tu mau pēr lona vi inga e whavavau lava. O le launga, e swafa manu malo i suke riso. O le whai upu lava lea. E fia vatu ai se manatu, ma se whamalosi, ma se lui tau le nei e fiafi. Le whalongo o le tangata poto. O le whalongo o le tangata poto. Fetalai Yesu e moni. O te whai atu i ate o tau. O le whalongo mai. Ese se le taua. Taua ia o le tangata e whalongo. I le whalongo o le tangata poto. Le whalongo a pela amo i lona wala wina. Na manuia lona ainga. Manuia me uma. Na whalongo a pela amo tū la ia. Beo le tangata e whalongo e le ngata ina poto a le tangata e whalongo maustai. E a le whalongo a mose. Tu mose vai atu le la au. O le la au e mu. A la lava e tu mau le lanu me mata o le la au. A o mai le wala au. Mose. Tu me uma na e alu e mai lo nu. O mai o luma le lato wala au. Fiola. Na le lei le whalongo a mose. Pe o na e si le fia le na tala malama. Ai ala whalongo a la salo. Whapo o yei li tunga mau. Ai wala au Yesu la salo. Sawi e pafu. Sawi pafu wa yate oe le ola. Wa yate oe le manu malo. Ai a. Le whalongo a tangata le teimi. Na fio ai Yesu wa umono na baptisonga. Ai a fio mai le leo mai le langi uwhape mai. O lo watali pelele na. Yo tau whalongo i a teia. Le nei tu la. Mai le mtau pe lima e o le mtau pe fito le tusi. A mateio, talamana malama. Uma ona la unga Yesu ona. Paile o lan tala fata oto. Mai Yesu o le tangata. O tangata poto. E faulo na fale lunga o le papa. A tō mai ti munga. A saulo longa. A tape mai le vai. E tū mau le fale lea. Aisea. Langa o le tangata e wha longo e poto. Ai a le tangata. Sai ele fale sa fau lunga o le one one. Tō mai ti munga. Wa saulo longa. Wa tape mai le vai. Ona pa u leo le fale leo. Ona atu leo leo so fesili ya Yesu. Yesu. Ola e le winga o nei fata otu. Feta la Yesu. Feta la Yesu. O le tangata poto. E faa longo mawhai. A o le tangata. E valea. E faa longo pea. Faa longo pea. Faa longo pea.
Ana te lela ngona le taua. Lea la pe talai e sui. Taua le whalongo. Sa moale nei tu afi afi. E moni o te whaiati a te tau. O le whalongo mai la upu. Dale upu. Le upu le ola. Le upu le saura tonga. Le upu iei le manuia. Le upu lea le atua wale utino tangata o Yesu. Peta la Yesu au nei le ala upu moni ma le ola. Le upu moni lea le atua. Le ala peta la Yesu. O le whalongo mai la upu. Matali tonu ya te ia na awina mai au. Ale peta la po Yesu. Yohane mtau pe tolu fai pesul ma le ono. A wa whape lava o na alofa mai o le tua. Wai au mai lo na tali totas. Ina ia le whano se tase whatua tua ya te ia. A ia maua le ola e whapapau. Lea la peta la Yesu o au lea. Lea o sauno atu ma tau tala atu. I le upu e hola ai. Le upu e manuia ai. Le upu lea mai le fofonga o le tua. E ala mai a Yesu Christ. Alale me maua le tangata. Lale me maua le tangata e poto e whaalongo. Le poto lana whaalongo. Fai mai lea. O le whaalongo mai la upu. Matari tonu ia te ia na awina mai au. Ua ia te ia le ola e whapapau. Se whaalongo le tau i o le tangata e whaalongo e poto. Le tangata poto e whaalongo. Pai mai, ua ia te ia le ola e whapapau. Nana wingo le tangata e whaalongo. Tali tonu, ma tango atu iai, ma mau. Yesu le nā, le upo le ola. Pai mai, ua ia te oe le ola e whapapau. Le taimi ai te talia ai le upu lea. Le taimi ai poto ai lau whalongo le nei piafi. Ma e talia le upu lea le tua o Yesu Keriso. Pai mai lea ua ia te oe le ola e whapapau. E leo whape mai, masalo e te maua le ola e whapapau. Patali se longa e te oti na e maua le ola e whapapau. Vai le tensi le whaongai. Dale taimi le whaongai. Ua! O ia te oe le ola e whapapau. Le ola lea watu ina mai e le tua ia te oe. Le soifua pa ia o le tua. E tu ina atu le tangata. E whaalongo tali tonu matalia Yesu Keriso a vea maari ma whao. Le la feta la Yesu i. A whai e te tali tonu ma e whaalongo i le upu leo o whai e tuai. O nā lea. Maua e oe le ola e whapapau. Whamanatu ia te oe le piafi nei. O le ola e whapapau e te maua le temi le nei. Mo mo iane mta upo e lima whai pesfulma le lua. O le ua iai le alo. Ua ia te ia le ola e whapapau. Whai pesfulma le tolu. Wa o tu si atu nei mea ia te o tau e whatua tua le swapa le alo le tua. Ina i o tau ilo ai. Ua ia te o tau le ola e whapapau. Taimile nei. E le whaatali se ilonga te lo nisi taimi whapeta ato se ilonga e hoti. Whapea nisi whaupunga i taimi tulou, taimi o maliu. A tonu ai ua maua se no fuanga o le tamaa po le uso. O te whamanatu ia te oe le fiafile nei. O le taimi ai te talia ai Yesu Keriso. I le tusi a luka mta upo sfulma lima. O lo feta la Yesu. O na whaafefea lea na e talia. Ma Yesu e oli a ngelu le langi. E oli a ngelu le langi. I se a nganga e to tasi a Salamo. Foi mai. La le winga le Salamo. Salamo lo na winga le liu. Le liu ese. I le mea lo e ola ai ma tato ola ai. O Yesu Keriso. O ia o le ola le atua. O ia le upumoni le atua. Le taimi e te talia a Yesu Keriso. Mua. Tu sia lo wingoa le tu sia le ola. Le taimi le nei. Le po le nei. Le tula le nei. Tu sia lo wingoa le tu sia le ola. Lua. Ale ta umei.
Fai maia. Wa ia te ia le ola e whawau. E le o fo ina whaasalaina o ia. E le o le whaasalanga le tua. Aisea. Wa uma le tau ave Yesu ke riso i lungo le sa taulo lau sala ma lau sala. Lau sala na nafi nei me tae ao. Wa uma. Sa ia ele tasi. Ta maama le tina na whatu leo le toi ina ele tina. Aluie te tongi wha uma le tae ta lafu. Ia nanu lelo le tina. Alatu le tina i o le company. Whatu o leo te sau te tongi wha uma le maa ta lafu. Ia ai whai mai le tala le. Sue le apiele. Sue le apiele. Ale whai pisinisi whai mai. O leo wa uma le tongi le lua ai ta lafu. O ele tangata o sau te tongi le lua ai ta lafu. O te whamanatu ia te oe le fiafi nei Samoa. Wa uma le te tongi Yesu ke riso lau sala i lungo le sa tauru i Kalavario. Ale na whetala Yesu. Ua uma ua mahea. Le upu e leni e tau e telestar, which means paid in full. Wa uma le te tongi e Yesu lau sala i lungo le sa tauru. Mena le whetala Yesu. E le o oe le fasala. A wai ei le taimi. O le atutu ai tangata la tau te te e pēr le swapa leo Yesu. E te tū lungo le fō whamsino. Ta ua le fō sinsina. Lo ta ua le wharingam ta upo e lua sifuru. O i nā foi. Whai mai e te tala tus. A whai e le maua ilo wingoa. Whai mai le whai upo suma lima. A whai wa i loa le tusia lo wingoa le tusia le ola. E la foina oe le pafi. O te tau ia te oe. O le fiafile nei. A whai wa e whalongo pēr. Wa e whalongo pēr. E nei wha pēr oh. Ia leo te alu le lotu. Le lafo o tauranga. O leo te whamanatu ia te oe. I ngā ruanga mta upo sifuru e le tangata i no e a Cornelio. A e whai tau ia i man whai upo moe o le fitu. O lo o tau whame o le tangata le ma tau i le tua. E whai tauranga. E whoai. E te talo so. E ana pongi. O anga luenga le uma sa whai. Ai o le tasi aso whaari ai le angelua le tua. Cornelio. Wana o le ausa le mea le aluai. E whamanatu ai au mea whai. Ai a ami petelu e sau e tau ia te oi ele mea nai misi. E leo ia te oi le ola. Wana o tau langa i te whaia. Ai sau petelu e tau watu ia te oi. Walu petelu lau e le langi. A wa uni nei ma le au whai ngā luenga le tua o lo tu pēo i le aso sā ma le aso sā. E whai mātou masui e ma moli atu le whi au. A whai o e wha moe moe nā walu le lotu. Whai au tau lako se mea le nei. A wai le ngā le se le whai u iei le launga le e tā ua. Tā ua le whai o le tau langa. E tā ua le walu le lotu. E tā ua ngā luenga le lei. Ai lema whai na ta lia e le tua. Se mea au noa ma Yesu Keriso. Wa nao Yesu Keriso i malia ilo na fina ngalo. Ta lia lau tau langa. Ta lia lau ta talo. Ta lia le lotu. O a me uma i te whai e au noa ma Yesu Keriso. O te tau ia te oe le fiafile nei. E te le alu le langi. Wa nei ua e whapea o au ngā luenga ia o te alu le langi. E te le alu le langi e te alu e te nofo i le nofoanga e ta o se oli. O ina na whaatali e lo waso whaamisino. A e whaitau le whaalinga mta upo e luas furu. Na e wha malama lama mai e ina. E tu tū tangata tai tō tasi lumbo ane sila whanga ale tua. Te silingia oe. Le ale mewa e le ta lia hai. Le ale mewa e le ta lia hai au leo Yesu Keriso. Lo wa lofa tu noa. Maia tusia. To tele tangata wa whai tio. Tusia petelu mta upe tolu. Lua petelu mta upe tolu. La ele mewa tuai mai a Yesu. A whai mai ne e le ua o tia tu le stupulanga. O atu le tupulanga. O a whea ea.
e fai tau iai fai mai le fionga le tua. E le fa tuai le tua. O le taimi le tua le taimi tusa ma le tangata. Ai ona lona lofa tu noa. E fa tali pea. E fa tali pea mo oi. I le fiafi le nei. Fa linga mi tau pe tolu fai pe lua sifuru. Fauta. O te tūle fai toa ma utu utu. Ai se tas se falong. Poto lo falong le fiafi. A tonu. O fai pea me te fina ngalo iai. A lo la ina timu ia Yesu I fafu. Le fai toa o lo loto o lo tui pea. E manao ina ia awane ia malaya. Langa le malaya le sau. E le se le pionga le tua. Mai le pionga le tua. E mawai atu le langi ma le langi a la upu. E le se iota, e le se piniota, e le se pailonga pisidi. A pe mai le tusia Isaia. O la upu e luatu. E le foi fua mai e fai le meo te loto iai. Sa moa. A fai te le italia Yesu Kirisu a bea manim faola. A fai e oti na nei tulau. Tai au. Awane ngalo ya te oe lea ua wha manatu ya te oe. E te le alu le langi. E te alu se oli e wha tali lo wha msinonga. Ona o le tala le lei lea. Ino wha mawai paulo le kalesia e feso. Tangi le apostolo. Fitikang isi ma opo le tasi lunga o le matawhanga. E mele o le apostolo. Pa neia ia upu whai o le apostolo. E feso. Na oa latu le tau whale. Na o ta watu ya te oe me uma le se mea na o ta ofia. Wama maa uma le toto oe. Wama maa uma le toto o tau. Leanga sa moa a whaia mātou le tau ya te oe le mea moni. E lunga ya te mātou le toto oe. A mai le tusi a skelu. A whaia e le ilia le tangata maai le pū. A heo mai le oti. Oe pa o ie le pelu lea. E lunga ya te oe le oti. Leala. O le upumoni e ta watu ya te oe. A e ta lia Yesu le aso le. Wai a whai ia i whai mai a. O atu o ia i le ola sai le oti. Lale winga o le mea. So se taimi o e whealuai po i lungo le awala po whealava. A whai te le ta lia Yesu e ve malim whaola. O oe tangata oti. Tulou. Lango le se upua. Le upo le tua. A leo wa peta la Yesu. E moni. O le fa longo mai. Le fa longo le tangata poto. Talia le upo o fai e tuai. Ya. Ua ia te oe le ola e fa babau. Le ola e le uma. Le langi wa uma le saunia. Le stato nu moni le nei. Le langi wa uma le saunia e le tua. Le langi matango fie. Wa umal sa nia ele tua lo no fanga sa ele tas tama onga na lu atu vai pele pulo la onga le tamale e uia I tunga mau ale onga la e la talata I tunga mau e ole le tas ya so fa pele pulo onga ta lo fai e o ale fiafi wa umale fole lo umale onga ya ala la vai e uia le tamale a umana me onga po le ale level le fefe ui ale tama I lungo tunga maule. No le taseta ale tu le pule fai a onga le tama lea. Fai a sione. Atu ua lea onga saule I te fia wa aia. Ia la latu lo lea o le taseta fai a onga sione o la fia wa aile pule ia te oi. Ia latu lo sione tu I le fai to fai atu le pule sau. Watu lo le latu tu lunga. Tu lunga le patu le pule a onga vai. Sione. Vai tu unga mauia. Aula wa ai ate oe. Po le ale, le tuai o le fiafe tu uai le aonga e whai au mea aonga e te ui ai lungo tu unga. Au te lofo e ba maolo uai. Ona nofo le o le tamo sione o lau sunga. Sao le leia oe. Ai wa ai oe. Ta latu tu unga mauia. O iai lo uai nga. Samoa. E leo le tu unga maulo uai. O lo wa inga moni o le langi o lo whaatali mai a Yesu Kirisu whalongo le upua Yesu na whetalai ai
I le pangota sa le tu tau mtau. Ala langa mai tangata. Alui foi lalo. O sa e wha tu mai. Sa e wha malolo mai. Na e wha tu pili. Na e wha tu tangata oti. Alonga tu le pangota. Wae o Yesu lea. O ia lea na u whalongo iai. Whalongo le tangata poto. Ai whai mai nese e li sai le tūtau ngā vale. E o ke whalongo iai. E o le li ngā o le whai mea vale aia e le fia uma e tangata. Ai whai mai le tangata poto lea. E le aise sala ia nei. Ao tau. Ua tonu na ta sala. Yesu e. A fio lo malo. Mana tua mai a. La le feta lainga Yesu. Le aso nei. Le va pe su fatali la se e oti. Fatali se walu fo le langi no mafu fau le pe te alatu. Le aso nei. Ta te patasi ma oe le paradaiso. Le langi wa umana saunia. A le fesili ia te oe. E te talia Yesu le ne fiafi. Langa le manino le pionga le tua. A faya le ai. Langa e pule oe. Pea no fai atu. Whaalingam ta pe tolu fai polua sifuru. Nai tu Yesu. Tu Yesu. Yasa uma. Olo wola. A po lea foi lau sala. Lea ne matu ia o leang sala o mawai. Peta la Yesu. Wa o sauna yo tau mau le ola. Mau a atili ai lama. Wa uma na wha mangalo o Yesu. Wala wa i te alafus. Wa uma na sae me tongi i le afi e muai. Peta la Yesu. O ala tau soli tu la fono ma la tau ang sala. O te leto i mana tua lava. Lona e fisili lea. A wha thela pe a te o te lia Yesu au toi ang sala. Mo moia lem tau mo mo fai puiva. Ta ua ia le bele. Ta ele tasi tama sa sau avel ta vale alon tama. Alula ia leo le tama la vea ta vale sa lo kangi e. O le fea tu tama la me ti tangi e. La le mautu. La kangi o e te fa mole fa mangalo maya. Fa mangalo maya o se fea tu tama. La le mautu. Na fasi o esis. Ta umai. Mai wala vea ta vale. Ia le nā. Tau tino mai ai lo tangi te le lopo la mena te tangi ai. A fai wa ese se wa e ngaoi. Wa e fasi sesi. Le ala wang sala tau sao i le tua. Yes, o la e si la fia Yesu wa e ngaoi. Wa si la fia Yesu te le fa maoni lo taimi te tau nu oi ngā ruenga ma le taimi te alu ese ma le fa ngā ruenga. La e si la fia. Ai fa to ese. Ai mai leo le fionga le tua. A fai te whaali e wang sala. Ea, wha maoni o ia ma lea mi o tonu. E wha ma ngalo ma wha ma maa. Da te leto e mana tua. Ta ua ia. Wai leisi so tatou e mi o tonu le langi nei. Tu lou, e le teime se se ai. A le fusili mo oe. Wha alua na whetala Yesu. E moni, e moni. Ta ua le aso le nei ma le teimi le nei. A tonu po e wha fonga mai tonu wha pui pui. Wa e wha pēr wa le eise wha moe moe. E iei lo wha moe moe. O le ala leo le whi au le nei e fiafi. La tu inatu le avanoa i ati koe. E te talia Yesu e bea mani im whaola. O wa le eise au ngā o le upu pe a whai le tu inatu le avanoa e whai lau whiriwhilinga. Le aso nei. O le aso e whaola i nai lo nganga. Pea na e wha fonga le fionga le tua. O le ua iai le alo. Ua ia te ia le ola e whaavau. Le teimi ale nei. Te talia ai. Pe o le pangata le i tūtau mtau. Na langa atu whaalongo le ala langa mai wha o Yesu lea. O le whaola lea. O lo ula vea i lea. O lo manuia lea. Yesu e. A e fio mai lo malo. Te lo le a fio mai Yesu e. Whaatūlo le malo. I le lolo langi le nei. Mo le afe tausanga. Paua tangata e iai le malo lea. Na o tangata e whaolaina.
E le alu se tangata lotu, e le alu se tangata pefo no fatu e tāua. Alu le lotu ma wha longo le fe au la e mai e le fe au. Po oi lava e mai e le fe au. O ina, e te loa ai, le tāua, ia le lei la wha longo. Wha longo le tangata poto. E ala wha longo le nefiafi. O le atu ina atu le ava noa i atu o e whai lau whitwhilinga. Le aso nei e tu sia i lo ingoa le tusi le ola. Ma e le to e ave se e le tua. Lo suafa e le tusi le ola. A lo fa tali mai o ia i le aso. Te lua fei loa ia. A fai ai fa uma wa e te lia Yesu e vea marim fa ola. E ei me tauna e fai. Ala tu inatu le ave noa. Ia te oe le fiafi. Fea lava le mea e fa fonga mai ai. Am fai nai tau tuli. A fai o nai te tono le vale paka le vale. A fai o nai te le fale mai e lem fai na nofo lunga. Le se meo iai. Ala fai le talo le fao le tanga. O le te talo lea na o fai e fo ia. Le iai ulai le. A fai se lau valsfulu mal valsfulu. Te asfulu mal fitu na uta lia Yesu e ve malin fao. O lau te talo lea na fai. Fa fonga mai le talo na e fata i tai mei lea. Le atua pa ia. Oa ua le tangatanga sala. O le tangatanga sala. Oa ua luatu i o luma. O ua luatu i o luma. Alo whamangalo mai au le tangatanga sala. Alo whamangalo mai au le tangatanga sala. Oa whalongo ina upu le ne fiafi. O whalongo ina upu le ne fiafi. Oa e maliu ti ngai lunga le sa tauru i Kalavario. O e maliu ti ngai lunga sa tauru. Ona oa u le tangatanga sala. Ona oa o le tangatanga sala. Yesu e. Yesu e. Talat nei lo loto. Talat nei lo loto. A fio mai. Fio mai. Fai oe mali. Fai oe mali. Mfaola i lo nei o langa. Mfaola i lo nei o langa. Ola usi usta i ate oe. La usi usta i. La u whalongo i ate oe. La u whalongo i ate oe. Whaftai mo lau te talo ne fiafi. O lau lui i ate oe. Peo lau whai atu e leo se upua. Ua tu sia nei lo ingoa le tusi o le ola. Ua ia te oe le ola e whapapau. A fio mai le atua i te tonu ia te oe, te lela ngona ina. A la ua fio mai le nganga pa ia o le atua i tauto o lua ina oe. Na te whaasino ia te oe. Na te aoao ia te oe. Na te alofa ia te oe. Na te whaamanatu ia te oe o le angasala. Ma mea i le te tauna e ola ai. Lua, to anga i te talo. To anga i te talo fai tau le fionga pa ia le tua. E meise le tusi le a Ioane Evangelia. Lesi mea o lo whao ngā. Tusi fata oto. E aso mua mua, fai tau le taupu mua mua. O mea nai te tauna e whaia. Lua, te sili tau le whaifi au le mea ua tupu ia te oe. A ele malam lama le lei, alu le whaifi au. Wha mole mole na utalia Yesu au te le malam lama le lei. Au te popole. O le teimini nei, oe o le pepe i te tono le ainga o le tua. Po o le fia se fulu o te sanga tu lolo soifua, oe o le pepe i tono. A fe mai le tuse la apostolo petelu, iau tau nau le sua susu o le suia. O le upu lea le tua. Ina iau toa, ina iau tau tu tupu lea mea tono. Nau e fai tau tu spaia. Tu uia le telefoni, tu uia le TV, ua tele mea whaalavelave sauli ti Apollo e whaave ese ailo wolanga. Leo e ta lia Yesua. Oe o tangata fau. Wa iaile nganga pa ia o le tua i ate oe. To anga ala ia e alu le lotu. To anga ala ia e whaile tau langa i le tua. Ave lo wola. E le pese ma sane pese ai tatou. Pese la mosa. Ave lo wola. Ave ulima. Ave vai. Ave lo loto. Pule ai oe. Esu e whaftai i le nefia fia i latou a latou talia oe. Oe lava o le li o le ola. Ia vi ia oe le nefia fia. O la tatou whai u le talo. Le tua lo mātou ta mā. Mātou whala tala tātu i lau fionga le nefia fia. Oli tele o mātou loto. O na o lau wha o le tanga. O lau fionga lea ua e feta lai le ne fiafi. O
le fatutua matalia o Yesu e bea mali ma faola. Ua ia te ia. Ua ia te au le ola e whabavau. Le langi wa uma na saunia. Le malo longa le manuia. Whaftai loa nganga pa ia wa e fua ina mai. Whaftai a lofa mai wha o ngā. Wa matou ta leni wa e mai. Vatu o matou lima. Vatu ia o matou vai. Tele se o me matou savali ai. A lofa nganga pa ia. Whatonu la matou savali. Upu matou te tautala ai. Tele o tangata e manua ai. A lofa maia. A mai upu o le poto mai a te oe. O matou talinga e whaalongo i mea ese o le neila lo langi. A mai ni talinga e matau i a te oe. Talinga e poto e whaalongo o mawhai le mea te pinangalo ai. Le atu ai. A lofa mai. Le ne fiafi matou te mana tuasi o matou atinu pele Samoa. O lo sauni Samoa mo lona whainga malo. Palota pe atusa mo lau finangalo matou te audia. A mai e so matou taitai. Se te finangalo iai pe ona e whetalai. O oe tutu oi tupu. O oe fo e pa u oi tupu. Pule maia. Fai oe mo matou tupu. Whamanuia le nei ala leo. O fai lea maa la waa. E luatu ai lau finangalo. Iau au na ta maa. Iai le poto ato toa mai a te oe. Iai le manuia le soifua manuia i la le tino. I le mafau e citizen lover. I la le nganga. Whamanuia si o matou atinu pele Samoa. Te lava i tu o le lorolangi o iai. A lofa i iai lau whamanuianga iai la tau. O le matou te talo lea ta maa se taimi. O le a matou fai se malo longa ne e fiafi. Matou malo lo fatasi ma oe. O le matou toi mana o ta maa. Whamanuia i nā matou uso me tō whawhine pele so se tu o le lorolangi. Matou te talo tu inatu lo nu o Israelu. Pui pui ma leo leo ta maa whamole mole. Iai le manui o lau fionga. Wa mai lau fionga. Iai le aso la a fio mai Yesu Christo o le tupu o tupu. O le li o li. La e nofo tupu le nei lorolangi mo le afe tau sanga fatasi mai matou. O le matou te talo le ava ma le mingao. E alatu le swaf pele o Yesu Christo lo matou li faola. Faftai Yesu. Amen. Amen.